Bardzo serdecznie chciałbym wszystkich. Związek Gmin Kwisa obejmuje swoim zasięgiem południowo-zachodnią część Dolnego Śląska. Skupia on 15 samorządów lokalnych, które łączą rzeki Kwisa i Bóbr. Główne pola działalności związku to praca na rzecz poprawy środowiska naturalnego rzek oraz wspólne prowadzenie schroniska dla bezdomnych zwierząt. W Bolesławskim Ratuszu odbyło się kolejne posiedzenie członków związku. Dzisiaj są takie podstawowe w sumie trzy punkty. Musimy ustalić składkę członkowską od jednego mieszkańca na rok przyszły, rok 2022. Składkę pozostawiamy, taka jest propozycja zarządu, na tym samym poziomie, czyli złotówkę od mieszkańca. I drugie bardzo ważne to również składka członkowska za to, że wspólnie funkcjonujemy w schronisku w Przylasku. Jest to schronisko dla małych zwierząt. I tutaj no niestety składka jest proponowana przez zarząd, że wzrośnie z 6,50 do 7 zł. Schronisko w Przylasku pod Lubaniem stało się przed laty najlepszym rozwiązaniem w sprawie zapewnienia opieki dla bezdomnych zwierząt przez gminy będące członkami związku. A zapewnienie tej opieki jest obowiązkiem gmin samorządowych. Obecnie to właśnie prowadzenie schroniska jest najważniejszym obszarem współpracy w ramach Związku Kwisa. Na bolesławskim posiedzeniu podjęto też sprawę modernizacji tego schroniska. W przyszłym roku czeka nas sporo inwestycji, remontów w tym miejscu, w tym kluczowym dla Związku miejscu. Wiemy, że zarząd złożył również wniosek do Polskiego Ładu na remont i modernizację całego tego obiektu, co również powoduje, że jak najbardziej podniesienie składki jest zasadne, ponieważ jeśli udałoby się pozyskać te pieniądze, będziemy mieli wkład własny Związku. Schronisko w Przylasku usytuowane jest na terenie Wielkiego Lasu Lubańskiego w kompleksie budynków po byłym Łużyckim Oddziale Straży Granicznej w Lubaniu. Zajmuje ono ponad 1 hektar powierzchni. Znajdują się tam budynki socjalne i gospodarcze oraz 144 kojce zewnętrzne dla psów dobrej kondycji fizycznej i 11 kojców ogrzewanych wewnątrz budynku dla psich seniorów i maluchów.